Jora kolong marome 48 Koramsara constituency ni Loks Monje hasok amseni lukrok lama hamyani chungzarok laijak tongmani paithago MLA Poldang suni chaitong Mumbai amseni olama no kadar kasnam sakha Ashla MLA Poldang shokok tumutumner ni biskango shaka 48 Koramsara constituency ni Loks Monje hasok amseni lukrok jora kolong marome lama hamya ongwi chungzarok laijak tongmani hene azungzani kongnawan shogino alamani shamung khumuk chengsakha Government officials by jara department officials tongmai by borok by lama visit khaimani tabuk ni o thai hingkai Loksmon jai parak ni hinjabo obo 100 bosor ni saibano sakang parak khajakmani oro ko lama kacha lama tongmani tai obo tini ni je visit naina phaimani loge tongo chili engineer sahib hingkai tai kamini chin lekura obo 100 bosor ni sakang bo kasam para hingkai o jaga o brick soiling engkha obo ke part 2 obo estimate 2.2 kilometer length hingkai obongkha chini last visit tinini oboni sakang visit khaika engko Surendra Riang para botola vc abo hingkai engko special assistance lama manmani pwd department by execute khajakmani aboni pore thangka Damodar Riang para abo bo pwd ni black top road abo 3-4 kilometers jotono samung hamke da khaijak nainan bagai officials robai thangmani kai tinikai oro ga para ke Loksmon jai kai obobo agi ni simi kaisa demand tongmani beba tabuk fulfilling tha amgai kamini borok bo jotono excited aba haike lama katani shep shapan mani bage amsini lukrok ni bisingo nuksa khatong mong abni loge no MLA Poldang sonabo hambaya farka long drive bileni shumi kironi kok thupchini khorang